panoka mukhulupirira kuti this time around mukhoza kupeza 50% plus 1 popanda kupanga maubale ndanzano ena. Thank you very much. Palibe amene amapita ku nkhondo amakalemba mayeso ndi thought yoti ndikagwa nawo mayeso aja ndikalephera. Ifeyo tikupita ku competition win. Moni nonse amenewo ndi adalitso kabambe kugaza mulatu kuyankha bwino mafunso atolankhani amene mmawatcha kuti ndi ovutawo. Ndipo iwo sakuyenda okha, asankha Dr. Mathews Mtumbuka. Ndipo Dr. Mathews Mtumbuka mukudziwa bwinotu inuyo kuti ndi kadaulo, injiniya wamkulu kwambiri. Tatiye tuonere zimene akabambe ayankhula ndi kuyankha mafunso amene atolankhani anawafunsa. Musayiwale kupanga like, comment komanso subscribe. 16 September kuli nkoke tu. Tatiye tuwaonere akabambe. Monga candidate wanu ndasankha mmodzi wa ife, a true son of this motherland, a patriot, Dr. Mathews. Dr. Kabambe, mwina choyambirira tungofuna kudziwa kuti munafika pa chiganizo chosankha Dr. Mathews Mtumbuka kukhala running mate wanu chifukwa ninji? Dr. Mathews Mtumbuka ndi mwana weniweni wa fuko la Malawi amene wabadwa dziko lino. Mother Malawi yamphunzitsa bwino, maphunziro apamwamba kwambiri amene wina sangathe kupeza pa dziko lapansi, amene wagwira ntchito zosiyanasiyana dziko lino la Malawi, kulitumikira mu mbali zosiyanasiyana bwino with distinction, komanso amene watumikira ndi kuthandiza dziko lino lipite patsogolo mu ntchito za business ndi zina zotero, amene walemba anthu antchito ambiri am'Malawi muno mu ntchito zosiyanasiyana, komanso wathandizira kuti dziko lino lipite patsogolo makamaka mu area yawo ya specialization, monga munthu katswiri katakwe pa nkhani za technology. Dziko lapansi masiku ano likuyenda kwambiri ndi nkhani ya technology, ndiye tili ndi munthu amene alithandiza dziko la Malawi lino kuti litukuke kwambiri lifanane ndi maiko ena onse dziko lapansi mu nkhani ya technology. Muzonse zimene tizapange tidzaonetsetsa kuti nkhani zimene zipita patsogolo. Lero anthu amakamba za e-learning, e-health, e-commerce, so chilichonse lero pa dziko lapansi chimasanamira kwambiri mu nkhani za technology. Ndiye kuti boma lidzayende bwino likufunika anthu amene adaphunzitsidwa bwino mwa ukadaulo pogwiritsa ntchito zinthu za Malawi muno kuti aphunzitsidwe athandize Malawi ino. Ndi chifukwa chake iwowa anaona kuti ndiye woyenera kuti akhale running mate wanga mu contest imene ili patsogoloyi. Olemekezeka Dr. Kabambe, ndine Robert Chandilira kuchokera Blantyre Synod Radio. Funso langa lili ponena kuti tilekeze pa 16 pamwina zayenda mwalo wa mboma. Dziko lino lili ndi ngongole zosachepera 16 trillion. Kodi boma lanu muzayika njira zanji zoti mwina vuto la ngongole limeneli lizati? Thank you. Ine paja nakhalako budget director boma la Malawi, nakhalako konso governor wa Reserve Bank boma la Malawi. Ngongole zimene dziko lino lili nazo ndi ngongole zimene timazitenga recklessly and carelessly. MRA chaka ndi chaka mwachitsanzo chaka chino ndi chaka chatha imatolera 3.4 trillion, pamene anthu amene tidawalemba ntchito masalari awo okhamboma ndi 1.7 trillion, komanso
interest payments zokha ndi 1.7 trillion. Ndeti matolera ndalama zimene timatolera ku MRA zimangolepera zinthu ziwiri zokha, masalary ama civil servants komanso kulipira ngongole za boma tisanaganizire za mankhwala ndi zina zotero. Chonsecho muone mmene a president amayendera locally and internationally, maulendo ambiri opanda phindu. Muone mmene a president analembera anthu ku State House, kuli anthu over 1,000 for what? Muone lero mboma tili ndi anthu ena amene tangowatengatenga basi nokungapatsa ntchito when it's not there in the government structure. Mupita Capitol Hill mukapeza kuti position iliyonse we have excesses, kandi ma PSC kandi ma manufacturing tidzamba kuti panga katundu ochuluka, we will be able to generate more taxes in those areas. We will be able to balance our needs versus our resource envelope, and if fail, we are determined to make sure that debt gets within sustainable levels within 2 years and grow this economy, create jobs for the youth, komanso kuthandiza kuti dziko lino lipite patsogolo pa chuma chake. Simu kwambiri, ine ndi Patrick Kajere. Ine ndi Patrick Kajere kuchokera ku Muntu FM. Ndikufuna nditamvetsesa kunena zoti anthu atakhala zoti akusankhani pa 16 September pano. Muzaonetsesa zotani kuti mwapanga implement mfundo zimene mukopere anthu. Fuka nthawi zambiri zimakhala zovutirapo kupezeka zoti anthu akasankhidwa amazasintha zochita implementation kupezeka zoti sinachitike anthu atangowapatsa chiyembekezo. Ziko. Ineyo ndi mmodzi wa iwo amene ndakula in the public service with the same frustration yakuti anthawi zambiri anthu mapita kuzisankho amanama kwambiri. Kumano tipange zinthu sizimachitika zimene ifeyo tidzapange ndizonena kuti chiti sitikunena ife tikuchipanga back with the resource envelope. Tikunena kuti tidzakonza makonsolo onse a dziko lino kuti ino tidzakonze misewu, tidzaonetsetse kuti madzi afika kofunikirako, magetsi afika kofunikirako, zipatala zikuyang'anidwa bwino, zosamalidwa bwino, masukulu akuyang'anidwa bwino. Kuti zimene zitheke ife tikunena kuti tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka ku khonsolo iliyonse nsanje mpaka uchitipa. Lero makhonsolo ambiri amandira 5 billion kwacha, mwina 10 billion kwacha, ndalama zochepa zoti sangathe kukonzera zonsezi. Ifeyo tidzayika 100 billion kwacha khonsolo iliyonse. Komanso tidzapanga overhaul our farming system. Izi zomangodalira khasu kumadalira mvula sizinatipindulirei. Ife tifuna tidzabweretse improvement metinga malimire komanso zalimbikitse ulimi wa nthirira. Tidzalimbikitse ulimi wa nthirira kuti tidzapange cover almost 1 million hectares. Zimenezo kuti tidzatheke tidzakonzenso ulimiwo tidzafunika 500 billion kwacha chaka ndi chaka kwa zaka 5. Komanso nkhani ya migodi tikunena kuti zomangodikira anthu akunja abwera zatipangire migodi tidikira mpaka na forever. Ife tidzayika 500 billion chaka ndi chaka mu nkhani za migodi. Komanso nkhani za manufacturing tidzakhale ndi kuti tikalima chilichonse chizipitake ku mafakitare. Mafakitare kuti adzatheke tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu nkhani za mafakitare. Kuti tikonze za tourism tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu nkhani za tourism. Ndiye mukatenga these 4 sectors of growth: mining, tourism, agriculture, manufacturing, 500, that is 2 trillion kwacha. Mukatenga khonsolo iliyonse pa chaka 100 billion kwacha iliyonse, that is 2.9 trillion kwacha. Mukatenga 2.9 trillion kwacha plus 2 trillion kwacha, that is 4.9 trillion kwacha. Chaka chino budget yathu is 8.2 trillion kwacha. We can even do within and less than what we have now in our budget. Tikatero tikayika ndalama muzimene kunena ife and follow up proper implementation, we shall deliver. Amalawi atikhulupirire. Ifeyo tikangolowa, I was once budget director, tikudzayikonzanso budget ya dziko lino from the first level kuyambiranso together. Tidzayamba ndi zimene zizi zina zonse za capital zina zotero tidzazika kuzongonjezera, koma this will be a key budget to save Malawians better. Ndine Kenford Ndima wa Zodiac. Ndimafuna ndidziwe nthawi ya malonjezo amene mukupereka chifukwa mtsogoleri wa dziko amakhala zaka 5. Kodi ndi ziti zomwe mupange pa chaka chimodzi, pa zaka ziwiri, ndipo ma priority anu pa chaka chimodzi adzakhala ati? Kuti in 2019 UTM got about 20% of the vote. Panoka mukhulupirira kuti this time around
mukhoza kupeza 50% plus 1 popanda kupanga maubale ndanzano ena. I thank you very much. Palibe amene amapita ku nkhondo amakalemba mayeso ndi thought yoti ndikagwa nawo mayeso aja ndikalephera. Ifeyo tikupita ku competition win. Tikupita ku competition to win. Mark my words. Mark my words. UTM is forming the next government in this country. Mark my words. Manifesto yatu, we are launching it. Actually, Mudzabwere knows it will be the best manifesto ever. We have put in a package no other party, no other competitor will bring before Malawians. That will be done within 2 weeks.